logró escapar, pero los dragones capturaron a sus amigos y los llevaron a su guarida. ¡Ah, Flash! Comandante, hay que salvar a nuestros camaradas cautivos. Valoro mucho tu lealtad, Flash Magnus, pero evadir a esos dragones va a ser imposible. Nada funcionará. El comandante tenía razón. No puedes pelear con dragones. Pero sí puedes ser más inteligente. Comandante Ironhead, sé que soy más veloz que los dragones. Si logro hacer que me persigan, pueden entrar a su guarida y salvar a los nuestros antes de que vuelvan. ¿Realmente estás dispuesto a correr el riesgo, soldado? Lo haré, señor. Es algo muy valiente lo que haces. Necesitas toda la ayuda disponible. ¿Esto es Netaitus? ¿El escudo a prueba de fuego? Ha protegido a héroes legionarios por generaciones y hoy no se me ocurre un pony más digno para portar el escudo. Buena suerte, soldado. ¡Hey! ¡Vengan por mí, escupellamas! ¡Si es que pueden! ¡Oigan! ¡Oigan! ¡Vengan por mí! ¡Hey! ¡Aquí estoy! Mientras Flash volaba valientemente por su vida, el comandante Ironhead logró salvar a sus soldados. Flash Magnus voló como el viento. ¡Más rápido que los dragones! Pero sabía que no resistiría para siempre. Por suerte, ya tenía un plan. Llevó a los dragones directo a una tormenta que la Legión había puesto. Con una probada del rayo, los dragones se retiraron. El plan de Flash Magnus funcionó. ¡Wow! Ese final sí me gustó. ¡Te lo dije! Él siempre me inspiró a ser más valiente y 20% más genial. Sí, creo que me recuerda un poco a ti. ¿Un poco? ¡Por favor! ¡Soy idéntica! Oigan, ¿oyeron eso? Yo no escucho nada. ¡Exacto! Las molestas moscarañas se fueron. ¡Podemos salir! ¿O no? Tendremos que ver si hay salida del otro lado. O sea, internarnos en la oscura y tenebrosa cueva. Scooraloo, solo recuerda la historia. Debes ser valiente como Flash Magnus y yo, ¿ok? ¡Escucho agua! Y si hay agua corriendo aquí, entonces Podría guiarnos a la salida. Ok, a las 3. 1, 2, 3. ¡Woohoo! ¡Jijiji! ¿Pero qué les parece? Logramos hallar un atajo a las cascadas Winsome. ¡Ay, nunca se habían visto tan hermosas! Bueno, casi. Sentimos mucho que la excursión no haya sido lo que esperábamos. ¿Es una broma? ¡El viaje es asombroso! ¿En serio? Pudimos oír historias legendarias, vivir una aventura. Oigan, ¿las 3 se quieren quedar? ¡Pues claro que sí! Podemos convertir esos árboles en un lindo refugio. Podemos traer troncos y ramas para construirlo. Y de seguro hallaremos mazmorras. ¡Vamos! ¡Ah! ¡Ya quiero ver qué pasa el año entrante!